Tere, olen Ken Metsis Kose Gümnaasiumi vilistlane. Lõpetasin Kose Gümnaasiumi 2020. aastal ja hetkel teenin aega Kaitseväes Jõhvi linnakus tankitõrje kompaniis. Peale Kaitseväega lähen õppima Tallinna Tehnikaülikooli äriinfotehnoloogia eriala. Kose Gümnaasiumi valisin ma eelkõige sellepärast, õigemini valisid mu vanemad sellepärast, et see on Kose valla kõige suurem kool ja kuna ma juba väiksest poisist peale siin Kosel elanud olen, siis see tundus ainuke õige variant.